Horas ma di hita saluhutna angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Tapasada roha dohot pingkiranta di na laho tumangihon hata ni Tuhan hita, martangiang hita. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho ale Debatanami, Debata Jahowa, di sude denggan ni basam, asi ni roham na tongtong nilehonmu tu bagasan ngolunami. Di bagasan tingki on Tuhan, di na laho taruli do hami sian hatam. Tondim Parbadia na tongtong mandongani hami, asa mangantusi hami di hatam. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Di hita saluhutna angka damang dohot dainang, hata ni Tuhan na saor tu hita di apala partingkian on dienet ma i sian buku 2 Korint bindu 4, mamungka ma i sian ayat 13 sahat tu bindu 5 ayat 1. On do hata ni Tuhan, tapaihutihut ma. Alai tong do tondi haporseaon i di bagasan hami, hombar tu na tarsurat i: Na porsea do ahu umbahen na huhatahon. Hami pe na porsea do umbahen na dohot hami mangkatahon. Ala huboto hami, naung pahehehon Tuhan Jesus i, paheheon ni do nang hami raphon Jesus i, jala pajongjongonna do hami raphon hamu. Alai saluhutna i ala ni hamu do, asa asi ni roha i na lam tu gandana dibahen natorop mangkorhon hamauliateon na sumurung bahen hasangapon ni Debata. Dibahen i ndang marnaloja hami, ai lam tu burukna pe hajolmaonnami pardoru i, anggo parbagasan i ariari do dipaimbaru. Ai haporseaonnami na martingki jala na naeng porsanon, i do patupahon di hami hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaonna na salelenglelengna. Ala hutailihon hami na so tarida i, nda tung na tarida i, ai parsatongkinan do na tarida i, alai manongtong do ro di salelenglelengna na so tarida i. Ai on do huboto hami, di na tanggal bagas parlapelapeannami na sian tano on, adong ma di hami inganan na sian Debata, bagas na so pinauli ni tangan, na mian salelenglelengna di banua ginjang i. I do panjahaonna. Di hita saluhutna angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tontu hamatean, haheheon, hananaek ni Tuhan Jesus Kristus, jala Tondi Parbadia na sinuruna tu ganup jolma na porsea sasintongna bertujuan paimbaruhon parngoluon ni jolma na di hasiangan on do, asa unang jolma na di hasiangan on dielaela portibi on, jala dung dipaimbaru di bagasan Jesus Kristus saluhutna jolma pardosa i, pangalaho, pamingkirion, jala parange ni angka jolma naung dipaimbaru di bagasan Jesus Kristus, ingkon tarida jala ingkon mambahen las ni roha ni Debata. Di hita saluhutna angka damang dohot dainang, di turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, tangkas do dihajongjongkon apostel Paulus tu huria Korint taringot hadirion ni ibana. Jala apostel Paulus pe, dung ditogu Debata, dung dipaimbaru Debata ibana, ndang be ibana mangolu mangasan angka pamingkirion ni hajolmaonna sandiri manang angka parbinotoanna. Gabe didalani ibana do angka parngoluonna. mangasahon haporseaon na sian Debata. Tarida do i marhitehite ndang marnaloja tongtong ibana pasahathon angka barita na uli, nang pe dipaburuburu halak ibana. Ndang marnaloja ibana pararathon angka hata ni Debata, nang pe dielaela ibana. Bahkan andorang so turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, di bagasan bindu paopathon on, di ayat na paualuhon do i ma pasiahon. Tangkas do disan tarida semangat ni apostel Paulus na tongtong ibana pasahathon hata ni Debata. Didok ibana do, di na saluhut do hami marhaporsuhon alai ndang hapusohan. Tarsosak alai ndada tarhapit. Tarlele alai ndang tung pinasombu, pinatinggalhon alai ndang tung anggo bolon. Nah, himpitan terjadi dan dialami oleh Rasul Paulus. Tentu tidak hanya Rasul Paulus yang mengalaminya. Alai tongtong do ibana berani. Tongtong do ibana pasahathon angka hata ni Tuhan. Ndang marnaloja manang ndang gabe mandate hadirionna pasahathon barita na uli i, nang pe hinabernit ditap ibana. Di hita angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan turpuk jamitanta di ayat na pa-13-hon di hata ni Tuhan on, didok do disi, alai tong do tondi haporseaon di bagasan hami, hombar tu na tarsurat i, na porsea do ahu umbahen na huhatahon, hami pe, na porsea do umbahen na dohot hami mangkatahon. Ayat 13 di bagasan turpuk jamita on, dipatudos apostel Paulus do, songon na sinurathon di buku Parpsalmen, bindu 116 ayat 10. Ala ni haporseaonna tu Debata, tongtong ibana manariashon hata ni Debata. Ala ni haporseaonna tu Debata, tongtong ibana mangkatahon hata ni Debata. Iman yang mendorong dia untuk tetap bersaksi. Iman yang mendorong dia untuk tetap mangkatindangkon angka hata ni Tuhan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan ayat 14 di turpuk jamita on, didok ibana do muse nang disi, semangat ni ibana, pos ni roha di ibana, ia Jesus naung dipahehe Debata, tongtong ibana mangkaporseai nang ibana pe. Nang angka jolma na porsea pe sasintongna, ingkon paheheon ni Debata do muse nang rap dohot Jesus. Ini sebuah keyakinan na ingkon peopon, na ingkon tiopon, jala na ingkon diparhatutu angka jolma na porsea. Maka ketika Kristus yang tersalib itu dibangkitkan oleh Allah, maka kebangkitan Kristus itu menjadi jaminan bagi kita bahwa sesungguhnya setiap orang yang percaya juga akan mendapat kebangkitan di dalam Yesus Kristus. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Dirajumi apostel Paulus do di bagasan parngoluonna, molo jolma parduru lam maburuk do. Molo di bagasan ayat 16 didok ibana, dibahen i ndang marnaloja hami, ai lam tu burukna pe hajolmaonnami parduru. Anggo parbagasan i ari-ari do dipaimbaru. Aha ma jolma parduru, amang inang? Dagingta on, pamatangta on, lam ari, lam tamba taon, lam gale do pamatangta. Simanjujung on pe, angka obuk na di simanjujung on, lam martamba angka ari, martamba angka taon, gabe marbontar do. Simalolong on pe, lam tamba ari, tamba taon, gabe lam rabun do. Lam gale do pamatang parjolo. Ndang adong gabe boi pangambati. Unang gabe tarajumi amang inang, karena aku sudah percaya maka aku tidak akan tua. Itu salah. Porsea manang so porsea hita tu Tuhan Jesus, anggo pardagingan on ingkon lam matua do. Alai hataridaan manang perbedaan ni angka jolma na porsea tu Tuhan Jesus dohot jolma na so porsea. Molo jolma na porsea tu Tuhan Jesus Kristus, dagingna boi matua, pamatangna boi lam gale. Alai molo haporseaon lam tamba tua ni daging, tamba do togu ni haporseaon. Lam tamba gale ni pamatang, alai ingkon lam martamba do anggo togu ni haporseaon. Lapatanna songon dia? Pamatang do na lam gale, alai anggo haporseaon, mangkaporseai tu Tuhan, ndang boi baenonta lam gale. Ndang gabe pembenar manang pasintong-sintong diri, molo nunga gale pamatangku, ingkon gale ma partondionku. Alai ingkon dohononta do songon na didokkon apostel Paulus on, gale be pamatangku, alai anggo parbagasan i ari-ari dipaimbaru Debata. Di hita saluhutna angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Aha do na gabe rajumanta sian hata ni Tuhan na sahat tu hita di apala partingkian on? Hombar tu ojahan na sahat tu hita, dipargogoi Debata do naposona. Na parjolo sahali, na naeng dohononta sian hata ni Tuhan on, sude nang angka naposo ni Debata, sude nang angka jolma na porsea tu Debata, dipargogoi Debata do hita saluhutna mandalani angka ari-arinta. Hombar tu hata ni Tuhan, di bagasan ayat 17, didok do disi, ai haporseaonnami na martingki jala na naeng porsanon, i do patupaon di hami hasangapon na sumorop. Bahkan di bagasan ayat 18, on ma gabe gogonta, molo tung pe di bagasan i ma hadirion na parsatongkinan on, na ingkon mago do saluhutna, alai anggo hita ingkon manatap do di ngolu na saleleng ni lelengna, na pinatupa, na pinarade ni Jesus Kristus. Maka firman ini mau mengajak kita, Debata mangalehon gogo do tongtong tu hita. Debata tongtong do mangondihon hita. Nang pe amang inang ragam angka hasusaan, nang pe ragam angka sitaonon, nang pe ragam angka na bernit na taadopi di bagasan angka parngoluonta. Alai Debata mangondihon hita, Jesus Kristus mandongani hita, gabe margogo do hita mangadopi angka sitaonon i. Karena yang kita tuju adalah bukan yang kelihatan, tetapi yang tidak kelihatan. Aha ma na so tarida? I ma basabasa na ingkon lehonon ni Debata tu hita. Aha ma na so tarida dope di bagasan portibi on? I ma surgo hasonangan. Tusan do i ma tatuju. Alani i amang inang, huingot hami do adong i ma sada ende. Jala koor do on. Koor di punguan amanami saonnari, judulna Gabe Imbaru. Didok do disi, molo nunga gabe dipaimbaru pingkiranta, molo nunga dipaimbaru hadirionta, gabe lam dengganna ma hita. Jadi, molo nunga dipaimbaru Jesus Kristus hadirionta saluhutna, berarti hita mandalani angka ari-arinta, ndada mangasahon pamingkiranta sambing, alai mangasahon haporseaon, mangkaporseai Tuhan Jesus Kristus. Na mangihut amang inang, sian turpuk jamita on naeng tangkas do dipasahat tu hita ganup marsada-sada. Jolma na dipargogoi Debata, ingkon tongtong ma ibana pasahathon angka holong ni roha ni Debata, nang pe humaliangna ndang mangkaholongi ibana. Amang inang, maol do ulahononta i. Alai dipangido Debata sian hita. Ketika Tuhan sudah menguatkan kita, maka kekuatan yang daripada Tuhan inilah na ingkon pangkeonta mangkaholongi angka humaliangta. Hagogoon na sian Debata on ma na ingkon pangkeonta paradathon angka hata ni Debata. Maka orang yang sudah dikuatkan oleh Tuhan, tidak ada lagi di dalam kehidupannya pemikiran-pemikiran yang pesimis. Orang yang sudah dikuatkan oleh Tuhan, maka dia harus berjalan terus dengan iman di dalam kehidupannya. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Na parpudi sahali sian hata ni Tuhan na dipasahat tu hita di apala partingkian on songon na didokkonna di bagasan bindu 5 ayat 1 i. Ai on do huboto hami, di na tanggal bagas parlape-lapean nami na sian tano on, adong ma di hami inganan na sian Debata, bagas na so pinauli ni tangan, na mian saleleng-lelengna di banua ginjang. Molo tung pe, amang inang, tanggal manang mate angka pamatangta on, tahaporseai do na ingkon diparade Debata tu hita inganan na saleleng ni lelengna. Alani tusan do i ma tujuanta, tusan do pangkirimonta, jala angka na denggan, angka na uli na tapatupa, gabe hataridaan naung mangolu holong ni Debata tu hita, jala gabe hataridaan na so na sarombang be hita dohot i ma portibi on. Karena tujuan daripada orang percaya adalah sorga yang sudah disediakan oleh Kristus. Maka selama kita hidup, selama kita ada di tengah-tengah dunia ini, mari kita membuktikan iman kita dengan tetap mengasihi, dengan tetap berbuat yang baik, dengan tetap melakukan yang benar. Hataridaan naung panean do hita di surgo hasonangan naung pinarade ni Jesus Kristus tu hita ganup marsada-sada. Amen. Martangiang hita. Mauliate hupasahat rohanami tu Ho ale Debatanami, Debata Jahowa, Debata pardenggan basa na sumurung. Taruli do hami Tuhan sian hataMi. Alani Tuhan patogu haporseaonnami, asa tongtong mardalan hami jala mandalani angka ari-arinami, ndada mangasahon pamingkironnami sambing, alai mangasahon haporseaonnami. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita angka damang dohot dainang. Tuhan Jesus tongtong mamasu-masu hita.